Di ni kɔn te wan bia wä Greater Lɔw kɛɛliw. Jɛn a go̱r ji̱ kɛ go̱r kɛ mal bia wä yɛn gaat kɔn la gaat Lɔw kä. Panyijiar go̱r mal yɛn ni kɔn la gaat Panyijiar bia wä. Nɛmɛ cɛ cuɔp mäni ɣöö nɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ. Ji̱n mi wi̱i̱ wä li̱w mi kulɛ te kä bil pam wanɛ ciɛ ti kä Jubɛ ji̱n ti kui̱ kumɛ. Mi wi̱i̱ wä li̱w ba ji̱ wä kuny wi̱ni. Biɛ wä jɛ ram mi liŋ Arabi kiɛ liŋ thok ɛ ruac kɛ jɛ. Cɛ lar ruac mɔ. Bia dhil jiɛɛn yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a ti bia wä mundun. Bia mal bia wä lat kiɛ bia ko̱rɛ bia wä tɛɛr. Ram mi dee yɛ gaa ŋa wä jiök ni yɛ wiakɛ wia tɛɛr ko̱rɛ thil ram mi dee yɛ gaa. Kuɛ mi nan ca ku lat jɛ mɛn ni nɛ. Ci gaa Lɔɔkä cikɛ nyuur kɛ kumɛ South Sudan tin kɔn a te kä government. Ca jɛ lar a kɛn nɛ ca kɛ thany mäc ti cop kɛ 2000 ti ba thany kɛn täämɛ ti a thany kɛ 2000. Ci lany dɛ köp. Ku rɛy dɛ tekɛ PK ni ku rɛy tar fi ji̱ ni ku rɛy te wuli ni ku rɛy te ŋu. Ɛl mem ca lar kɛ 2000. Canɛ lu ruac kɔŋ nɛn cɛ ben gɔ̱a̱r kɛ kɔn ni tëë kɔn tëë pay wä. Panɛ jɛ thiaŋ cɛ gɔ̱a̱r thiaŋ. Wen nɛ cikɛ nyuur kä cɛ kɛnɛ rial kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ kɛ ba leny nɛ malä ba naŋ kä Juba ba naŋ kä South ba naŋ kä rɛy Lɔɔkä, sorry, ba naŋ rɛy Lɔɔkä. Min kualɛ lat jɛ mɛni nɛ video dan la kuɛ share kä wiaa like. Min naŋ kɛ rɛy Lɔɔkä yɛn gaat kɔn la gaat Lɔɔkä diaal. Min naŋ kɛ rɛy Lɔɔkä. Min ba naŋ kä Nasir. Min ba naŋ kä Panyijiar. Ciɛ mal ɛ ko̱r. Ciɛ mal ɛ ko̱r. Min kualɛ guiy thi̱n dɛ mɛnɛ nɛ. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri. La kɔn ɛ wä liɛŋ kä mi jiääk ɛnan ɛn ci kulɛ wä mi canɛ kulɛ wä nɛn. Mi ku kɔn ɛ car ɛn dämɛ kɔn ɛ ti diaal ɛ ti ku ti liŋ ti kä dɔ̱ŋ guiy yɛn ɛ kä social media kä liŋ yɛn ɛ. Kä tekɛ gan manä kɔn ti te kɛɛl kɛ kɛ kä Juba. Ɛ loc ji̱ kɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ lot ɛ rɔɔdɛ ɛ ɣöö ba kumɛ mi ci ma petroleum. Ba gaat kɛ ba kɛ liny rɛydɛ yɛ kɛn diaal. Bakɛ jiɔ thim lät yɛn ɛ ŋuan ɛmɛ kä bil pa̱a̱m kiɛ kä Juba kä kumɛ South Sudan. Wiakɛ wia ruacɛ gaat kɛ nɛɛkun piny wia yiëëkɛ kɛ kiɛ wia ruacɛ kɛ. South Sudan ruacɛ petroleum, gaat Junubin diaal ti liɛŋ ɣä ti. South Sudan ruacɛ kɛ petroleum. Komi petroleum dee ram cua wä kä region dɛ. Derɛ gaat region dɛ derɛ ruac kɛ derɛ kɛ jiɔ mi lät yɛn ɛmɛ cɛ gɔaa kä kɔn nɛy ti kɔn te kä central government ɛ jiäk ɛ kɔk kɔn kunɛ ilɛ gɔw kä gɔw yɛn ɛ wanɛ mɛ kä state dan. Nɛmɛ lät yɛn ɛmɛ cɛ gɔaa. Ko petroleum mani resource wei bi nyinkun bikɛ ben kä walayɛdun. Tin kɔn ba yɛ kul safid kä central government. Ko bɛ tekɛ percentage mi naŋ kä central government. Mi cɛ tekɛ mi tuɔɔk rɛy dhuaarun. Bɛ jɔɔyɛ wen ɛnɛ ba gaat kɔn la gaat kɔn la gaat dhuaarun ti tekɛ central government ba jiɔ wiakɛ. Min tekɛ kɔn in ca lat kä Juba ɛn täämɛ mi cia wee guɛy jɛ yɛn i̱ tin kɔn te rɛy di tin kɔn te rɛy jɛ mi cia jɛ nɛn ɛ wee jiäkɛ kä kɔn ciɛ muɔɔr kun kɔn tin te raar tin guiy nɛy yɛ. Gaari ala Jiäŋ Area Council cɛ design. Mi wä yɛn a wä lath lät ya ŋa̱c wä dhɔn nuɔɔrä kɛɛliw ya däni. Mi wä yɛn a wä lath lät wä gaat kɔn wä rɛy lɔɔkä kɛn diaal ti la gaat lɔɔkä ti te kä kumɛ South Sudan bikɛ wä ya ŋa̱c wä ya dhɔn lɔɔkä cia dä. Gaat kɔn la gaat Nasir pa̱nykiɛn kärɔ̱ wakä wä liny i̱ wiakä Nasir wia yiëë kɛ gaat kɔn la gaat Nasir wia ŋa̱c wä ya dhɔn Nasir cia dä. Gaat kɔn la gaat Panyijiar mi wä kɛ wä wia ŋa̱c wä cia dä ɛn dhɔr ciɛ mi cikɛ wä ɛn täämɛ. Min kualɛ go̱r jɛ mɛnɛ nɛ. Kumɛ wur mi yualɛ Kiir ɔ ɛn bä based on behalf of Lɔw. Tin kɔn tin te kä kum. Lɔw ti kɔn te kä kum ɛ wä kua challenge ɛ kum ɛ Kiir kiɛ Paul ɛ wur yualɛ Saltino Deng Wol. Plus nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Gɔaa ɛ lɔŋ kɛ yɛ. Kiɛ män ɛ ɣän cɛ bi lar wä Lɔw diaal gɔaa kɛ yɛ kä gɔaa kɛ ɣä. Cɛ ɣä nhɔaacɛ jɛ. Ko yɛn cia rɔ̱dun a päl tɔ̱ɔ̱cni yɛn taarä ni kä siathinkun amäni dëcnikun kɔ tɔ̱ɔ̱cni yɛn taarä. Kuay lɛ wä jiöni kɛ tetdɛ wur jäŋä yɛn kɛ yɛ Lɔw tɔ̱ rɔ̱ kɛ ciɛ muɔrɔkun. Kɛ ciɛ muɔrɔkun wiakɛ yɛn ba yɛ kuny ni kɛ wa yɛ wä nä ciɛ wä ran wä li̱w. Ji̱n dee yɛ wä jiök gua̱n tɛ̈r wä rɛ wä naŋ mac ɛmɛ wä näk ni ɛ ciɛ muɔri kä wä yɛ tiɛm wä ji̱n tɔ̱ rɔ̱ kɛ ciɛ muɔri la wä kui̱ yɛn ciɛ muɔrɔkun. Especially yɛ Lɔw. Tin te kä government. Kui̱ yɛn ciɛ muɔrɔkun. A walɛ a kulɛ wä ker ɛ Santino Deng Wol ti ri̱i̱kɛ kɛ la ciɛ muɔrɔkun. Kɔn ja̱a̱ŋ te kä bil pam yikɛ kɔn ciɛ muɔrɔkun. Kä mi cia wä rɛp ca yɛ thac mɛykun ti 2000. Ti bia bä näk ni gaat dhɔaarun. Nɛmɛ mi wɛɛk kään cia jɛ dil ŋäc ɛ gɔaa. Bi mi ciek mi tuɔɔk kä Walgak kä yɛ bɛ tuɔɔk. Yɛn gaat kɔn ɛ kui̱ kum tin bi kulɛ ben. Bɛ tuɔɔk. Kuɔmi cia lot ni jɛ kumɛ mi lot ni jɛ ɣöö mal puɔ̱nydɛ jɛ ni mi lot ni jɛ ɣöö ɛn territory bi ta̱a̱ South Sudan kɛɛliw. Bɛ la duundɛ mi bɛ naŋ kɛ ko̱r rɛy lɔɔkä cɛ naŋ kɛ ko̱r. Ɛŋa bi gak kä kɔn nɛy kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ ŋa bä gak kä cap kɔn la cap lɔɔkä ŋɔ ka naŋ kɛ ko̱r ɛ kum. Wal mi cɛ naŋ kɛ ko̱r cɛ com ni ka Akobo East. Mëë woc ɛ dee jɛ kɛɛliw, woc jɛ kɛɛliw. Ɛ lɛ ŋu kä ɛ dee South Sudan mëëdan. Te South Sudanese diaal tekɛ rɛydɛ. Mëë woc jɛ nɛ bɛ nyɔn kɛ loc jɔk ɛ lɛ ŋu. Wee go̱o̱ri wee bɛ yɛ kulɛ wä nööŋ pua̱nykun bɛ jiök bia naŋ rɔɔdun kä rɔɔdun. Dhɔr mi ca ruac kɛ petroleum ni yɛn pua̱nykun dee ran tetdɛ kam nhial, derɛ Puɔl Naŋ jiö, derɛ Santino Dɛŋ Wuɔl jiö. Santino, South Sudan ca jɛ ruac kɛ petroleum. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän Kɔaŋ Gatkuɔth Ker jiö ciɛ ɣän jɔk ga̱a̱c ciɛ ɣän rat rɛdiɛn. Cɛ bi jiɛɛn yɛn ma kuayni cɛ bi jiɛɛn a bä wä rɛy lɔɔkä bä mäc naŋ ciɛ bä ko̱r wä tɛɛr thi̱n. Asɛ ɣän gat lɔɔkä. No. Kɛ South Sudan kän kɔn ruac petroleum. Dee South Sudan a loc jɔk kɛ mäc kɛ diaal bɛ wä käp rɛy lɔɔkä bɛ wä räth ni kä tiɛɛr guɔl ni wi̱i̱ kiɛɛr. Bɛ wä nyuur thi̱n a wee dee South Sudan. Bɛ kulɛ jɔɔc ɛ wee mi dan lät yɛn ɛ yɛn gaat kɔn la gaat lɔɔkä ti kɔn ti kä kumɛ. Ɛmɛ lät yɛn ɛ liŋ yɛn ɛ. Mi ba yɛ wä jiök bi wä ni pua̱nykun kä bia wee yieth kɛ nɛ wä yieth yɛ ŋa̱ni. I̱ ciɛ muɔrkun. Kä nɔmɔ kuɛ la kumɛ petroleum ciɛ ɣɛ kumɛ mi gäbli. Ciɛ kumɛ South Sudan mani ni diaal. Mi lot jɛ ɣöö nɛnɛ mi gua̱n an duɔl yɛn thi̱n kän yɛr la thuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ɣöö kän yɛr la thuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ni di bi ben bia thuk bia thil ran mun lal nan cɛ bi gɔaa. Gɔɔydɛ ɣöö wi̱i̱ a lan ni jɛ kɛ mal ciɛ lat kɛ ba̱y lɛn bia ko̱r bia yuth rɛydɛ. Mäni nɛy tin kɔn bä tin bi wäkä Nathir the same life bɛ tuɔɔkä kɛ. Mi wä jiɛɛn kɛn la wä wäkɛ wa tɛɛrɛ ko̱ri kɛ wä kɔn gaat Nathir ca nɛy liŋɛ ca Nathir bi ni nyieny ca ɣɔn na kɛn ɛ nɛ mäni chemical cɛ tëë di jɛ ŋuɔ̱t kɛ mi nyäni. Wä nuäärä ca jɛ joc kɛ ca lar kɛ ko̱ri ba tɛɛr thilɛ jɛ. Wä nuäärä yɛ bi thɛrɛt kɛ ko̱r. Yɛn gaat nuäärä tin kɔn ti lar yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tin ca nhɔk tin ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ bia wä rɛy muɔ̱ɔ̱ndun kɛ bia wä yiëëc ba kulɛ thac mäc kɛnɛ dɛy. Bia rɔ kulɛ wä ni kɛ gaatkun bia muɔɔrikun juɔc dɔɔr kɛ gaat döönikun kɛ gaat dämuɔɔrikun. Wuni car ɛ gɔaa kɛn yɛn ɛ tɛth piny. Santino Dɛŋ Wuɔl nyɔac ɛ muɔc car mi dɔ̱ŋ kɛnɛ Kiir. Nuäär diaal kɔn ca lo̱ŋ ni mal ɛ kɛn thilɛ kɛn kumɛ mi kukɛ lɛ nyuɔ̱th wee mal ja weni. Kɛ mal mi go̱o̱r kɛ ni jɛ mi kuan alɛ bä kuɔ te wä kɛ mal, mal ci jɛn ca yiɛn kä Jubɛ mɔ. Mal ci jɛn ca yiɛn kä Jubɛ mɔ kɛn in diaal kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal tekɛ mäc ti tekɛ. Kä mi go̱o̱r kɛ ni Riɛk Macar mal i̱ Riɛk Macar ca nhɔk ni jɛ Riɛk Macar ca yiɛn ɛŋu ca mal lɛ dɔ. Bi mal bɛ wä gua̱a̱dɛ. Yɛn in diaal kɔn la ruac kä ɣöö mal i̱ lo̱k kɛ mal i̱ nɛy ti tɛ̈r kɛn i̱ ko̱r lo̱k kɛ mal. Mal lo̱k kɛ ni jɛ di kä mal a yiɛn i̱. Kä ɣä mi nan i̱ go̱o̱rɛ wä bä lat gar nuɔ̱ɔ̱ri diaal topic kä kɛl ɛmɔ. A jɛ nan i̱ go̱o̱rɛ wä bä lat kä ruaadɛ thilɛ mɛ dɔ̱diɛn bä mat kɔɔrɛ. Riet in dɔ̱diɛn nan i̱ dee mat kɔɔrɛ kä ra ɣöö nɛnɛ gar nuɔ̱ɔ̱ri. Ci wurɛ la mua̱a̱c yɛn a jiök kɔn cak raan ŋap kɛ lel yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia liɛŋ ni. Kar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia liɛŋ ni. Kuɔmi ku wur jäŋ kuɛ la ruacɛ ni nhiamdun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te rɛy. Kua ruacɛ ni nhiamdun a jiök ji̱ ji̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ji̱ wur mi te luɔt kä Jinub Sudan ciɛ kä bil pa̱a̱m. Ku la dee thi̱n kä biɛ jiök yes ɣän thilɛ ŋa̱ luɔt kuɔmi ji̱ wi̱cɛ bä jiɛɛn bä wä thumä te ciɛ mar wä bi ni wi̱ny yiëë kɔn a kɛɛl a kɔn. Mana thilɛ ji̱ luɔt. Ci rɔɔdu deny kä South Sudan wee ciɛ ji̱n South Sudanese. Kɛɛl kɛ kum mi nan ti lät. Kuɔmi ŋäth rɔɔdu wee ji̱n South Sudanese. Deri yɛ jiök kuäärä cɛ bi lät ɛ wee bä jiɛɛn. No̱o̱ni jɛ dee South Sudan dan ba bɛ naŋ ɛ ɣän. Mi la lar kɛ kuäär gat wec gat dhɔaar bɛ na jiök dee ŋuɔ̱n ɛ jɛ. Bi ga̱a̱c rɛ bɛ kula gat dhɔaar. Dee wä jiöni yɛ ja̱ŋ inaŋ kɛ mäc ti kuɛny in kun go̱r capkun kiɛ ŋuɔ̱nkun biarkun wal thilɛ yɛ dɔk thil cɛ ka̱n ciötkun thilɛ kä bil pa̱a̱m. Mum dee rɔɔdɛ kun la̱th thin ruac in ciɛ kɛn nɔmɔ. A ɣän ni yɛn gaari mi la naar rɔ thuɔ̱k. Nɛ mɛ guɛy rɛydɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ca thilak kiɛ ti a rial kä Santino Dɛŋ Wuɔl kɛnɛ Kiir ɛ wä bia ko̱r bia jɛ kap rɛy Lɔɔkä kɛnɛ rɛy Nathir. Kɛ pany jiaar mɔ ca kap ko̱r thi̱n. Nɛ mɛ go̱o̱rɛ guey mi di̱i̱t kä yɛ a wä bia jɛ dhil guic. Dhɔr South Sudan mi ruacdɛ kɛ petroleum kamɛ jɛ raar. Rɛwdɛ South Sudan gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ca näk kɛ mukthuliyɛ nɛn ti ŋuan. Jäp ni täämɛ mi yiëëth kɛ täämɛ lar kɛ jɛ wä bikɛ yiëëth kɛ kum ni däk li̱w la jäp ni kɛ wä kɛn ca kɛ ŋi̱i̱c. Jiɔ ya muɔc yɛ muɔc wä la yɛ dun tekɛ idaradiɛn kärɔ. Ba raan a i̱ ɣöö kɛn jäpɛ ni piööri kärɔ̱diɛn. Yɛn Nuääri ba yɛ nä ni a kɔn ɛn täämɛ ruac kɔn ɛn täämɛ kɔn ji̱ kueckiɛɛr ruac kɔn nɛnɛ. According to kɔn, Greater Lɔw kɛ Greater Pangak kɛ Eastern Nuer Jikäny. Ji̱ Bentiu wä ca ko̱r ca lo̱o̱kɛ. Aŋa bi Gak Kan a lar ɛ ji̱ Bentiu ta lo̱k ɛ ko̱r, ji̱ Bentiu lo̱k ɛ ko̱r, ji̱ Bentiu lo̱k ɛ ko̱r. Yes. Why ɛŋu bi rɔ thiec kä ruadu mi lo̱k ɛ ko̱r ji̱ Bentiu lo̱k ŋun ɛm? Ji̱n kä ruadu thiec rɔɔdu kä ji̱ Bentiu mɔ kɛn cik bi yiëë ɔ kä te ray ɣöö rɛy dhuaar yɛn ɛ lɛ ŋu lo̱k ɛ ko̱r. Puɔ̱nydu biɛ car la ji̱n kä ruadu biɛ guic ɛŋu. Ɣän ala ɣän mi lo̱k ɛ ko̱r jɛ mɛn inɛ. Ci Bentiu kɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn county ni da̱ŋ bärɔw kärɔɔdiɛn ɛ lo̱k. Ŋiɛc kɛ ni ji̱ wee ji̱ ŋa̱r ŋa̱k kɛnɛ ŋa̱r ŋa̱k kä tɔ̱tɔ̱. Bikɛ nyuur ala kɛn thilɛ kɛ different ideas. Thilɛ kɛ cär ti gööl ti bëë wiɔl ni kiɛn. Min ca car ŋuɛn min cuël ca car gar te kä ay wöök kɛ min ca car plan kä kɔn ti mi. Bikɛ nyuur thi̱n ala ji̱ dhɔaar kɛn pa̱nykiɛn kärɔ̱. Ba lar a kɛn cikɛ nyuur kɛ la kɛn ji̱ dhɔaar kärɔɔdiɛn kɛ kɔn ti ni kiɛn ŋɛc kärɔɔdiɛn. Gaa dhɔran kɔn jɛ däk ala kɔn kärɔ̱ kɔn ji̱ Bentiu kɔn kɔn ti ni da̱ŋ bärɔw. Nɔmɔ ɛ plan mi yuɔ̱ɔ̱k kɛ kɛn kɛ ŋɛc kärɔɔdiɛn. Mi ca rɔ̱diɛn bi nään tämɛ ɛ cam mi thuɔ̱k mi nhɔaak cäŋ ni ŋän nhɔaak nyɛ ruac ɔ. Kuɔ̱ny yɛn mi jiök yɛ wiaa naan rɔ̱ kärɔ̱ yɛn bia bi nyuur la yɛn gaa dhɔaar kärɔ̱. Ji̱ Bentiu ŋiɛc kɛ rɔ̱diɛn kuɛ yakä ba̱ny wala yɛn diɛn kärɔ̱ ca ja̱a̱ŋ dee kɛɛl kɛ ca kä woc. Ko̱r ɛmɛ tämɛ nɛy ti tekä Bentiu ɣɔn tämɛ mi kɛ nɛy ti ŋot Ruweŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ci ko̱r naan te rɛy dhɔaar Bentiu nɛy dee cuɔ̱ŋ. Kɛ dee cär gööl dee kɛ ben dee ja̱a̱ŋ dee kɛ ben kɛ planning diɛn go̱o̱r jɛ ba gaat Nuäärä nä kɛn kɛ jɛ. Dee ko̱r dee ŋuur rɛy Bentiu. Nɔmɔ ɛ carä la ɣän min guɛyä min ci ji̱ Bentiu ci rɔ̱diɛn dee näk kɛ jɛ. Ɛ mi lar kɛ jɛ ɣöö dee kɔn ti namä tiɛw bä ŋu cikɛ yiëë ɣɔk kä yiëë kɔn kui̱ mɛ. Ko̱r mi ca yɛ lar ɛ gaat dhuaar ɣöö ci nɛy bi yiëë. Bi nhɔn ɣöö gaat tɔ̱ kɛ na̱kɛ. Ŋu na̱kɛ kä mɔ. Pany nɛmɛ ɛ car kɛl mi gɔaa mi cä nɛn kä ji̱ Bentiu gɔaa kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti la Greater, nɛy la Northern Jonglei kɛɛliw ti. Kɛ Eastern Nuer Jikäny. Yɛn nɛy tin kɔn in tekä kumɛ. Aŋu leny kɛ yɛ jäpɛ ni da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn ɔ. Jäpɛ ni leny kɛ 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 ŋuan ɛ Eastern Nuer Jikäny. Jäpɛ ni leny kɛ kɛ Lɔw kɛ ŋuan. Lɔŋ dee pa̱a̱rä kɛn leny kɛ kɛ gaat ɛ Greater Pangak bä kɛ ŋuan. Kɛ kɛn ɛ kɔn ti kɛɛl kɛ Jonglei. Aŋu mi nyan kɛ yɛ kɛ siasa ɛ bɛ kään ci Northern Jonglei. Dee kam idara dee rɔ ruac kärɔa. Dee Eastern Nuer Jikäny dee bä raar dee la state kärɔa dee rɔ ruac kärɔa. Biɛ guɛɛr diaal ti na ti ma bia nɛy ba rɔ̱dan cuɔ̱nä rɛy dhɔaaran ala gaat Nuäärä ti tekɛ wala yinikiɛn kärɔɔdiɛn. Ti ci wala yinikiɛn ca kumɛ kiɛ ca iliŋ kɛn kɛn sat ci miɔ dɛŋ wuɔt. Wa yɛ ŋu ya yɛ gɔny bia kam raar idara. Ti bi yɛn Northern Jonglei bia cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdun yɛ Lɔw. Bi Eastern Nuer Jikäny bɛ wä cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ. Kuɛ rɔ̱dun ɛn ɛ yɔ kuɛ na jiö yɛn ɛ ti a iwöödi thi̱n ti. Cia na liŋ kä tɛn kɔn kä rɔ̱dan thi̱n ba rɔ̱dan kupɛ nɛ dhɔran. Bɛ yo̱ tekɛ raŋ bɛ ta̱a̱ ram la nɛn yɛ. Bɛ wä gam ɔ lat kɛ mɔ gar kɔn kä rɔ̱dan kɛn kɔn kä rɔ̱ tekɛ state ɔ. Nɛmɛ derɛ gɔaa kɛ kɔn. Kä mi wä than ci ni ɔ den wä li̱w jiö jiay yɛ wiaa ruacɛ kɛ nɛɛkun kuɛ jɛn dhɔrun ba yɛ kuny thi̱n wä yɛn li̱w jɛn gua̱a̱ ba yɛ kuny thi̱n. Kɔn nɔn temɛ kɔn ja̱a̱ŋ mi raan li̱w nɔm yɛn than ti nɔm yɛn li̱w nɔm dee ŋɔ kuny dhɔra. Bɛ yo̱ jɔɔc bɛ wä mi latdɛ ɛ thuɔ̱k. Kɛ yɛn dee yɛn kɛ state dun kärɔɔdun wa yɛ ŋu ciar liŋɔ. Ka tɔrɔ gar kɛ tin kɔn nɔn tin nyuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee na rɔ̱diɛn kulɛ liŋ kɛ jɛ. Mäni kɔn dee kɔn cop inyuur bä kɔn yɛn ji̱ Northern Jonglei. Mäni ji̱ Eastern Nuer Jikäny dee ka nyuur kärɔɔdiɛn ɣöö ka kɔn barɛ kul nääŋu kä ji̱n plan kɛ plan kɛ plan nɔmɔ. Kuanɛ mëë nyuur dhɔran nyuɔ̱n a rɛydɛ. A iwöö te kui̱ kɛl kɔn nɛy te kui̱ kɛl. Kuanɛ nyuur ciɛ ta̱a̱ na ji̱ Bentiu nyuur kɛ jɛ. Nɔmɔ gaat ŋɔ dhal a yɔm kɔn ji̱ kuec kiɛ diaal. Ci mɔ a wä Lɔw kɛnɛ Jikäny kärɔɔdiɛn kɔn diaal kɔn ji̱ kuec kiɛ diaal. Ŋɔ dhal a kɔn cia ŋɔ ciɛ kɛ nɔmɔ. Ɛŋu dhal i̱ yɔm yɛn i̱ kɔn tekä kumɛ. Ku yɛn gaat kɛnɛ dɔŋ ku yɛn kɛ lɛ jak cuc kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn bikɛ wä nikɛ kɛ naath. Kä ca lo̱ŋ ni kumɛ la kumɛ a bä bi nän kɛ bar kulɛ ba dɔɔr. Ram bi lar kä yɛ wee ca kumɛ i̱ lo̱k ni kumɛ kɛn i̱ tɔ kulɛ yɛn a lat. Kumɛ mi näk ji̱ kɛ mac. Dee yɛ kulɛ nhɔk di ram kä näk ji̱ bath yiëë di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi woc yiëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ri̱ŋ ɛmɛ bɛ loc tuur. Dee yɛ nhɔk ram mi wä bia te kɛɛl gaari. Nuɔ̱ɔ̱ri. Bia mi nan ca yɛ blindfold kɛ jɛ ja̱a̱ŋ bia kul bɛ apply kä kɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te dɔɔr ti lo̱ŋ nɛ yɛ ɣöö mi nan lat kɛ jiäkɛ. Kä nyan kɛ yɛ siasa mi la siasa mi dee naar kul dee yɛr kul liŋ kɛ kumɛ kɛ jɛ kä dee yɛr bɛ liŋ kɛ kɔn raar kɛ jɛ dee nyan ɛ yɛ. Jɛ bi ni mëë yikɛ kac dɔɔr thaar ani mëë luäŋ kɛ ni ŋu ci kɛn gatkiɛn kärɔ̱ mëë ca kumɛ lo̱o̱kɛn. Ci na wä nyuur kɛ kɛɛl a dhɔriɛn kɛ ɣöö kɛ kɛn kärɔ̱ te dhɔriɛn kä wä la yɛdiɛn. Cakɛ jiök a bia dhɔran ya dhɔr jɛ bi ni nɔm tɛk agriculture mi di̱i̱t tɛk duel gɔ̱r ni nyin ŋuan organization diaal cikɛ wä rɛydɛ. Liɛŋ kɛ rɔ̱ kärɔ̱. Nɔmɔ mi cia lat bä cia rɔ lɛ liŋ dee lɛ kän ci nɛy tekɛ ca̱r kɔn i̱ ɣɔn ti dɔɔr ga̱r. Dee nɛy lɛ wen nɛy ku nyuur thok thaar ruɔp da̱ŋ nyuur nɛy thi̱n kuɛ lat in wec. Dee te ni kɛ ram mi nɛn jɛ. Tɔ̱rɔ̱ mi thilɛ kɛ gaar ba rɔ̱dan na banɛ thilɛ kɛɛl. Mun dan ba rɔ na rɛydɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ca yɛ rial kä ja̱a̱ŋ ɔ wun ba rɔ na banɛ thuɔ̱k. Canɛ bi tɛ̈r raan. Kä interest mi ci ma interest dun ko yɛn wä yɛ lan interest jäŋä ko thilɛ yɛ benefit kä kur nan ba yɛn a ben tɛɛr. Ko kur mi ci ji̱n wudhi̱i̱r rɛydɛ ciɛ kɛ yɛn ka lɔk ri kɔn kuay jiök wiak kɛ wiak yiëë thilɛ yɛ wudhi̱i̱r kä central government. Kä SPLM thilɛ yɛ kɛ yɛ. Thilɛ yɛ kɛ yɛ cäŋɛ ni mi duŋ tiit. Kuɛ na lɛ bi ni kɛ kum mi a weni kɛ yɛ kum ku yɛn a lɛ bi cuay thi̱n wanɛ thi̱n liaw liŋ kɛ kum mi te yɛn thi̱n weni. Wala yɛ mi naan ma gaŋ kɛ ni ja̱a̱ŋ gaŋ kɛ ni jɛ rɔɔdiɛn kɛ yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r kɔn te kä Jɔŋlei. Mi la nɛn yɛn ba ram a woc ba kuany ni yɛn lɔw ba ram a nyɔk woc ba kuany ni lɔw ba ram a woc ba kuany ni lɔw kä Jɔŋlei. Ma gaŋ kɛ ni jɛ rɔɔdiɛn kɛ kɛ kɔn ti ni ja̱a̱ŋ naŋ jɔk kɛ kɔn te kɛɛl kɛ yɛn. Ca lun ni yɛ wen ɛnɛ ma ɛ mi lun ni yɛ la wee guiy yɛn ɛ wee kɛ ni ri gɔw ni yɛn te ya lɔw tɔ. Dee kum ni mɔ dee wä lat kɛ. Kä state ciɛ jɛn a luɔt kɛ. Ɛ nyueny mi gaŋ kɛ ni jɛ rɔɔdiɛn. Kä ɣä a ɣän mi ciɛ.